vecîyo serê koyê Munzurî. Vecîyo serê koyê Munzurî. Mineta kena dem duna gewrî rê. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Mineta kena dem duna gewrî rê. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Gulbang dano, gulbang dano, gulbang dano. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Gulbang dano, gulbang dano, gulbang dano. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Eseretîyo mi kano esker welalê mi rê. Kam se vano vato eynî medenî yo. Ez xo rê budala dona tewe dero. Kam se vano vato eynî medenî yo. Ez xo rê şano durna tewe dero. Gulbang dano, gulbang dano, gulbang dano. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Ez xiptîyo zerrê ma rê gulbang dano. Belê, şima xêr omê programê Bigeyro Bivîn. Ino hefte ome Tuncelî. Şima ez vînenê ka awa Munzur ha pê mi da. Yo asayîşo zaf rind. Tuncelî d pê tebîatê xwu, pê heyatê însononê xwu ma ka gêrên, ma ka onîyen derê awa Munzur, Tuncelî d ma bena ça, biyerê ma xwu verd awa Munzur û ma pîya bigeyr û pîya bivîn. Erê gulê vore vora, estorîyê herdî, estorîyê herdî. Kesê ke min û to kerdî, awa dero berdî, ma rê bîyê derdî. Kesê ke min û to kerdî, awa dero berdî, ma rê bîyê derdî. Nêrê gulê hêyî, melema min hêyî. Bîrê tenê na cêroyênê, yara min a teyî, royê min gotê. Bîrê tenê na cêroyênê, yara min a teyî, royê min gotê. Gule sono suka Erzinganî, to rê çi tey biyarî, to rê çi tey biyarî. Vana biya salananê barî, aynê vera çarî, kuşya serê sarî. Erê gule hêyî, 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 melema min hêyî. Bîrê tenê na cêroyênê, yarê min o teyî, royê min o teyî. cêro yenê, yarê min o tey, royê min o tey. Evet, saet xweş. Heq razî bone. Merheba tir. Xêr ame sima kî. Xêr mende, ma ome. Ma pê yo kilame weş dest pê kerd. Zaf kilame weş. Heq razî bone. Pê yo vengo weş. Ha? Heq razî, valla vengê ma nêzonê, kararê sima o yanî. Durum senîn, keyf? Ez rind ane, sima se kenê? Allah razî olsun. Sima rind o? Ma vercu ti bisinas, namê ti xêr? Namê mi Hüsnü yo. Hüsnü. Soy ismim Güngör o. Evet. Ez 35 serrî yo Dersim de tomur virazon, sazu virazon. Domur virazon. Ya. Senîn ten çi wext ra gure kên, yanî çi wext ra ti dest pê kerd? Nika meslegê pers keme, verende vajime, meslegê ma ma ra, sanata ma ma ra, pîyê mi ra mende ma rê. Bağlamu virazeme, hîrê telu virazeme, cura virazeme. Ney kî örf adetê ma ra gore. Örf adetê şima ra. Yanî örf adetê ma ra gore. Hîrê telu vanime, hîrê telî kî yema yema verende ra hanê, pîr rayverê ma amenê îta, ke venga Heq de cem gîredene, hîrê tel la ma venga Heq de cem gîredene. Uza ra gore hîrê tel lezî. Nika van, nika ew kird vanê balta saz. Evet. Hîrê tel o, namê xo esto, yanî namê nê ma ra, ma nê deyîs keme nêken. Çike hîrê çand ser vajime, ta vajime ke ma ke dîyo nêdîyo na hîrê tel, hîrê tel, sazê kalku, pî û kalku ra sono. Ha, şima dî nêdîyo est. Yanî. Peki in, mesela alaqê ti ça ra hina virazê, yanî ti çi wext na mesela saz cenên, virazên? Qijtî xwu ra yon, domantî xwu ra yon? Domanên ve nika ez virazen. Hanî verinde ra, maya pîyê mi ke viraşte, lew pîyê xwu de mi, Nê, nê, mesela centiş mesela, ti çi wext va, ya Hüsnü bî ma, bîya xwu cenena yanî mesela. Ha, ez yanî kilaman vana. Ez nika naye nîya vajine, Alaqa to muzîk çi wext dest pê kerd? Ma muzîk ra gore nika na bağlam sazu virazeno, tomur virazeno. Gereke alaqa muzîk de bo ke hem vazo hem bicino, zerre xo def kero, zovî nêbena na. Hanî na çand serrî yo na şekil devam kon ez. He, jêde ke vajê, 20, 25 serrî ez hem van, hem cinen. 25. Ama ya, ama xo xo vame cineme. Yanî hên programu, programu de, na nêjdî de hona 2 serrî falan, 3, 4 serrî vejayme ro programu, televîzyon, îşte, îta ca ca de some, sahne ceme. Evet. Uza ra. Peki, kilamê xo ti bi xo zî nusenî yon, Kilamê mi kî estê, mi bi xo kî viraşte, yê mi kî estê, zovî kî yê heval û birawo estê, yîne vame. Yanî kamij ke arde hurêndî yîne ra kî vame. Yê ho kî vame, leto jêde yê dîne kî vame yanî. Xususîyetê şima wirdin eno zona eynî yo nîya? Mesela saz şima senî virazên? Yanî mesela dombir senî virazên? Yanî vercu dar senî vijînenî? Se kenê, ti eşken aye de ma. Nika verê cû ra ma se kerdêne, saz ke ma virastêne, tomir ke ma virastêne, zerre ma vetêne. Eve nuqur ra, lesek ra vatêne, hanî o zaman vatêne nuqur lesek. Nika kî tena çîyo ewk vejîyo, daha rahat vejîne, daha rahat kenê. Ama o verende ra ma hên verende. Nika kî daha çeşit virajîno, hanî tek tek name pêra. Hanî çik vame dera, yaprak vame. Evet. Yanî jê pera ver, yanî vame ya. O şekil ame ser, ey sero kî qalib esto, qalibê dey esto. Ey qalibê dey ey mis keme sero. Pres vame dera, presê dey ey mis keme, keme germ, ey mis kerd. Uza ra dime qalibê dey esto, qalibê dey sero. Ame şekilê dey de name pêser tek tek. Îşte roze de, di roze de. Ti îtya de virazenê? Ya, îta virazen. Ya, îta virazen pêro. Ti îtya de, mesela îtya de kom yo gure est, mesela îtya de ti çi ken, ti zerreyî kena, nê telî est ti îtya de? Yanî kaka, ey ma virast kerdew ke verende qapaxê dey name ser, çî dey virazeme, her çî dey ame hurêndî. Boya ci benê, nê? Boya veme, vernîk erzeme ci, cila erzeme ci, ora dime perdunê dey girêdame, perde ra dime hona telo unceme ser, ew keme, ayarlamis keme, naray cineme, lawuku vame tede. Yanî atolye ti çend serre tarîx de? 35 serre estarune, ama atolye ma zof, atolye de ew ke nîya, ez to ra va, çik ma nîya, Kosu de mendîme. Hanî zof hîra ma ewk nêkerdo. Nika cayê ma nawo, çîyo ke asono nawo, îta ro sima. Bes o, bes o. Besik nîyo, nîyo ama ti vajî bes o, besik nîyo, besik nîyo. Wexto ke çîyo de rind bibo, daha rind, ça rind deme, hîrê çor tenî lê ma de gurînê. Hîrê çor tenî na mesleği wazenê ke bimuse. Nika jû mordem ancak bunda ke îta de gurîno. To ke simpara estê zî toz de, tevsîlîye de, o mordem bî to de nêşkîno biguro, ancak tek mordem gurîno. Doğru, raşt a. Peki ma yone kelame weş guestarî bike, barcê ma sohbetê xo dewam kenê. Ya. Soba kerdî payî, ame dewa ma kî. Soba kerdî payî, ame dewa ma yî. Yerena cêr yena, kuta cêr mêrsanî. Şîma lewê payî, hal xatir perserî, ti cîranana hevala xanî. Şêr hal xatir perşî, mi va lewê payî, ti cîranana hevala xanî. Yerê wez ve to ra, sumena kora, çenê wez ve to ra, sumena dewra, yine be wano, pepuna kora. Çiçega pinaro, sunge verê vora, ti cîrana mina hevala xanî. Nere biwano, pepuna kora, ti cîrana mina hevala xanî. Saet weş. Haq rajî bo, ne? Ena komo, yanî kelame tu wa ya? Ne, ne, na la, kelama min ya, kelama Sarê Ovaca. Yanî vercu ez ay uza ya biraz da yine ev kirda, mak, ne kadar mak var. Ama yê ma tabii. Hani kelama ma, ama lawika ma wa. Pêro memleketê ma. Tabii, tabii, pêro ma yê. Yanî şima zî wayîr vejîyena, na dewamîye yena yanî, o rind. Mesela, ma von se, ma von yo kultur pê nuştiş û pê vatiş dewam kena. Taynin nusên, taynin zî vonî. Hı? Hem ço nîmed mesela, hem bicenî, hem bivajî. Hı? Nika zonê xo ke to ca verda, kulturê to qedîno. Aynen. To ke zonê xo vîra kerd, kilama xo vîra kerd, lawika xo vîra kerd, her çîyê xo vîra kerd, kulturê to qedîno. Ma nika wazeme ke kulturê ma bêro hurîn, daha çîyê de rind bibo. Zonê ma, kilamê ma daha rind bibo. Ma vame, nika çiqas ke ma se zof bikî, zonê ma ra hên kes nêvirazeno, yanî na ke na hunerbendê ma ya ke hanî sukunê pîlû de fetelînê. Senik hîrê çor tenê estê veya ponc ses tenê, ê ke virazenê kî zof pîyasa nêvejînê, pîyasa de çin ê. Evet, pîyasa de çin ê. Jê ma heya, jê min yanî kursu der ê. Evet. Peki, şima mesela kulturê xo, edetê xo wayîr vejîyên? Şima çi kên, yanî mesela hem pê kilamon, hem iz pê qiseykerdişê xo şima zazakî qisey kên. Çi şima sên mesela qij şima ya da dormalê şima, doman şima, her kes qisey ken, yanî şima wayîr vejîyên ci? Domanê ma qesey kenê, ez nika naye vajî, nika çand serrî yo ma na kulturê ser o nîya qesey keme, kilamûno vano, lawikûno vame, urf adet o qesey keme. Domanê ma nika ti zona fazla ma kî ser o nêgirîme. Ê kî jêde hetê ma, kilamunê ma ser, hetê ewkun zonê ma ser nînê. Ama jê nîyadan ke esmer ra, par ra, hîrê ser, çor ser, na ra ver daha ferqê ho esto. Tenna qesey kenê zonê ma. Alaqa zêdîyo yanî. Yavaş yavaş pede benê ra. Îşte en pê çita ben, en pê hunermendon ben, mesela pê sanatkaron ben. Yanî pê muzîk, mesela şima alaqeyên oncen, henî? Yanî alaqa vînen bajêz, von ma en zon xo bimus. Yanî pê şima ben yanî. Temsîlkar ena zon şima sanatkar yanî. Îşte nika ez to ra naye vajî. Wexto ke ma sanatkar ke her ca de zonê xo vajîme, şîme kulturê xo ser o qesey bikeme, kulturê xo ra qesey bikeme, zonê xo ra qesey bikeme. Miletê ma kî, domanê ma kî, daha gencê ma kî yenê lewê ma. Yanî ma wazeme ke naye bike. Ez hên zonon rindek fam ken ke naye yenê, ama tenê ma de kî esta kemîye. Yanî ma de kî esta, ma jêde hetê dîne ser noseme. Ma ke hetê dîne ser nêkeme, ma ra dûr vozanê. Yenê dûr vînê. Gereke ma hîne heto ser biyarme. Ma hîne heto ser ewkên biyame. Nika tenê kî, hanî vame batı müziği ya, tenê kî wê ser sonê. Tenê le duşe dî wê ser sonê. Ama înşallah hetê ma daha bas, ağır danê zene, gira yeno. De pey yone kilama weş ma çi bik, ma yone kilam çi bik, sohbetê xo ma. İşte niyaro niyaro halê ma niyaro. İşte niyaro niyaro halê ma niyaro. Kam ke yeno sono dano serê ma ro. Kam ke yeno sono dano serê ma ro. Tayê vanê beno, tay vanê nêbeno. Tayê vanê beno, tay vanê nêbeno. Keşno şero mi rê yarê ude biyaro. Keşno şero mi rê ude yarê biyaro. Ya kilmek birne kî, nera, nîya senik bune. Tenê qesey bikeme. Zonê ma ser nika vame, ez waxto ke zonê ma kilamu ra, lawuku ra vajime, kulturo sero, raa ho sero, nika hanî vame ya cem girêdame. Cem girêdana ho sero, her çîyê ho sero, zof çîyê de rind amo werte ama kes nîmê têlewe, têlewe de ewk nêkeme mesela, nika waxto ke ma jê verên hanî pîr rayverê ma ke amene, çortên, destên ke amene têlewe, tenê rind amene. Nika êndî pîr rayverî kî cayê de nêasonê kes nêno çê. Ma çike zof ewk nêkeme yanî. Ben kilame kilm verda. Ya. Çira? Bes. Bes. Êndî ya, zof. Peki otir, ti en kilom kilm verda ma yone kilom tira gên. Peki etira çik vaj, ti eka sazê xo cenenê, ti wayir zon xo vejîyenê. Ya. Peki ena gure mesela, ayek saz virazenên ço nîmend herhalde, kes nîmend, yanî zaf tayn însan. Dersim de kes nêmend. Dersim de kes çin o, ez to ra vajî nika, îşte cek sata mi sima ra vake ya, mi va hanî nika ke cayê ma ke hîra bo, wazen ke di ten hîrê ten biyar lê ho de virajî bimusê nam. Îşte ço nêmusen, yanî westatî nîmenda yanî. Ama ca rind nîyo, ca ke hîra nêbî ti kam ana musena, kam rê ew kena, ledo jêde kî, yanî tenê wehserî, nayserî kes ewk nêkeno ama waxto ke bibo estê yanî, yenê musê. Mesela eka siva ti en gure war ver ti vaj ehen en gure nîkena, Tuncelî de kes çin o in gure bikero. Yanî ma ki mesela biro şimi. Ma ki şimi qeyde, her şey qeyde nîta, yanî hona o. Se ben mesela cê saz, mesela Tuncelî de hemen hemen her dewe de, her dewe de esta. Her şey de esto. Nê? Her şey est ama ma vaj viraştişî çin. Yanî îşte ben xirab yanî. Viraştox çin o, viraştox wexto ke bibo viraştox çin o, viraştox nika se vame, hanî wexto ke ez ta çinê vîne, miletê ma îta sazê ho guretene, tamur ho guretene, şîne Erzingan, şîne Xarpêt, berdene uza viraştene, tamir kerdene. Ama nika ez ta ro nîyadan ke, hanî, honde doman, 10 serro, 12 serro, sono kursu, sono museno, cêno ano îta, telê dey taxmis kon, perda ci rê virazon, ayarlamis kon, cêno sono, cayê nêsono. Ama nika wexto ke ma ke nêbîme, kes çin îta. Îşte kes çin. Nika qesê de ma esto vame ke, en jêde ma Dersim ve Sivas ra. Evet. Heyno. Yanî tomur ra gore, evet, sazû ra gore Dersim ve Sivas. Hên devam keno, bakalım. Yanî tayn mendo yanî, çok yanî kes nêmendo yanî. Senik mendo. Senik mendo. Ma ke şime Dersim unca saz qeydîno. Qeydîno. Ez to ra vaj. Nika verende ra nîyadan ke 10 çê de ke ponc tenî de bî, nika 10 çê ra her çê de di tenî saz estê. Hîrê tenî saz estê. Hîrê tenî saz estê. Yanî Dersim de na çîyo rindek esto. Yanî hanî kemane esto, saz esto, tamur esto. Tamur ma vame hanî hîrê tel o. Hîrê tel o. Ti va vercu ti va. Ma ti rê teşekur kên. Ma ome programê ma Bigêr Bivînit. Ma qayîl in iz yo kultur ma, in iz yo edet ma, ma qayîl wa dewam biker. Ma şima ra ma kelamê weş gueşdarî ke. Yo mesajê ti peyîn ya da yo qiseyê ti peyîn est, bin kamera ma ha îtya de. Ez van sima xêr ame, rind ke ame, rind ke na çîyo nîyanên ser o gurêne, wes war bene, dewûnê ma îta ra fetelîne, her ca musnene, her kes musnene, zof çîyê de rind o mi ra gore. Kulturê ma ra gore zof çîyê de rind o. Jarê ma, raya ma, dewê ma, çikî ke esto pêro rindek musnene, mi rê zof çîyê de rind o. Heq sima ra razî bo, wes war biwan. Ma ti rê zaf teşekur kên. Eka ez yone kelamê peyîn ti ra gena la eyo qiso peyîn vaj. Belê programê Bigêro Bivîn de ma ino hefte Tuncelî div. Ma Tuncelî ra gêrê, ma derheqê edetê, kulturê yin id asayîş weş ard şima ver. Ma kaz cê Hüsnü Usta div, ma îtya de ma onî saz senîn virazîyena, tarîxê çita wa, eka wazîyet senîn o, ma derheqê ayê de melumat guret. Pê vengê yi weş ma programê xo îtya de qedînin, ma Tuncelî de qedînin. Xatir bi şima, weş bimone. Belê, ma ti ra kelamê peyîn biger. Elmas Pilemorîye, Mosunê vera kemerê rejî. Vano basina kokimî biyarê zîdê. Deqe bêro ve çêgê verî. Ala kurşî bide mi kî. Wezerê leyl kokime pîyê ho de roşî. Zono çino bira. Siwele ve xo ro kerî. zono çino qomo. Çi wele ve xoro kerî. Xestexanê na Xarpêtî yo. Bira vera sonê şuye. Zalimî xever rusnê. Versaya Pilemorîye. Xevere wa mi rê. Sewlete verdo ra saate biya diye. Cigerem tike yena Xarpêtî. Cenaza mi xo ra dûrî megefîye. Mi bere hardê Pilemorîye. Der û cîran top ke ci ra biwacî helalîye. Zanon derdê to giran o biko. Çimê kemere bije serê zera xo fîye. De wayî wayî. Keştin ya mi dünya bêfaydîye.